Tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde, dadus mortalidade Hospital Nasionál tinan 2024 tun kompara ho tinan anteriór. Tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde, normalmente tratamentu pasiente durante oras 48 iha ospitál, hafoin mate tenke menus husi pursentu 25, no mate iha emerjénsia tenke menus husi pursentu 45. Maibé tuir dadus mortalidade Hospital Nasionál, husi tinan 2022, tinan 2023, no tinan 2024, pasiente ne'ebé mate iha Hospital Nasionál menus husi pursentu ne'ebé Organizasaun Mundiál Saúde define. Atu fó informasaun, por ezemplu, padraun ne'ebé maka kuandu ema tama ona iha baixa, depois 48 horas ne'ebé maka standar ne'ebé WHO iha, tenke menus husi 25% maka mate iha ospitál. Ne'ebé, kuandu ita haree tinan tolu ikus ne'e, iha 2022, ne'e iha 24% maka mate iha ospitál. Iha 2023 ne'e 19%. Iha 2024 ne'e iha 15%. Ne'ebé ema mate iha ospitál ne'e la'o sa'e, mas tun. Ne'e maka dadus ne'ebé ke ita iha. I depois mate totál iha emerjénsia ne'e, tuir standar ne'e tenke menus husi 45%. Totál iha 2022 ne'ebé ke mate ita iha 40%. Totál iha 2023 ne'e ita iha 30%. Totál iha 2024 ne'e ita iha 25%. Ne'ebé, kuandu ita haree jerál ne'e, la'o sa'e mas tun. Ida-ne'e dadus konkreta ne'ebé ita iha daudaun, ne'ebé ita ko'alia dadus. Ema bele bá recheck, hakarak hatene dadus, bele recheck. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral reforsa, kauza ba mortalidade ne'e kontribui husi fatór oioin, liuliu pasiente barak mak hakbesik an ba ospitál ho kondisaun ne'ebé grave, no mós infesaun iha órgaun ne'ebé susar atu rekupera. Ha'u hanoin ida ba iha mate sira-ne'e, ita tau kestaun katak Ministériu Saúde ho alokasaun sira ne'ebé mak iha, ita tau alokasaun por orsamentu, ou alokasaun orsamentu por programa. Signifika Ministériu Saúde iha programa tolu, kuidadu saúde primária, kuidadu saúde sekundária, no mós kuidadu saúde tersiária. Entaun, ba iha kuidadu saúde primária, ita-boot sira akompaña katak ita hahú husi labarik sira. No mós ba iha postu saúde, sentru saúde ne'ebé ita estabelese iha territóriu nasionál, ne'ebé mak iha tinan barak iha tiha ona. Ba ida-ne'e mós, oinsá ita atu bele reforsa ba iha kuidadu saúde sekundária, kuidadu saúde tersiária. Ita haree ba oinsá atu haree ba health system strengthening. Signifika ita presiza reforsa ba iha saúde nia situasaun atuál. Saida mak ita halo? Ministériu Saúde, husi rezolusaun do governu, ita halo programa ida hanaran PIS, Pakote Integradu Saúde. Pakote Integradu Saúde ne'e husi programa sira ne'ebé mak anteriór governu sira halo, ita tau hamutuk, ne'ebé ita hanaran Pakote Integradu Saúde. Hanesan ita-boot sira akompaña, ba iha uluk liu iha kuidadu saúde primária i no mós sira seluk tan. Ho moras la hada'et ne'ebé mós kontribui maka'as ba kauza númeru mortalidade, Ministériu Saúde sei halo teste screening ba munisípiu ne'ebé alegadamente ho númeru moras la hada'et aas. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.